wedi ysgrifennu'r llyfr yma, Ffwlbart Ffred, Drewi fel Ffwlbart. Ond dyma fy llyfr cyntaf i dwi wedi sgwennu llyfr o blaen a mi wedi bod yn gyffroes iawn i weld y cymeriadau yn dod yn fyw. Felly, hwn ydi Ffred mewn crys tŷ coch yma, a hon ydi'r Ffwlbart, a maen nhw'n ffrindiau gora. Maen nhw bob tro, maen trwbl, maen nhw'n ddireidus, maen nhw'n cael lot o hwyl. Ond mae hi, y Ffwlbart, yn rili clyfar, a mae hi bob tro yn sortio'r cwbl dyna sy'n digwydd yn y straeon. Mae'n fi di Sioned yr awdur a Bethan Mai y lluniau hyfryd yma. Rwan dyma'r stori, Ffwlbart Ffred, Drewi fel Ffwlbart, a nech o darllen dipyn bach i'ch gael ryw fath o flas o'r stori. Dyma Ffred a'r Ffwlbart o fan hyn, maen nhw'n ffrindiau da, wrth i bodda fe'i gilydd. Mae Ffwlbart Ffred yn arogli neis, fel mwsog glyb neu bwdin reis. Dyna'r mwsog glyb o fanna. A welwch chi lun o gwyneb bach y Ffwlbart. A dyna'r pwdin reis efo'r stem yn codi'n siap Ffwlbart o fanna. O, arogl neis. Hufen iâ mefus, a pyjamas glân, neu cwtch efo mam o flaen y tân. O, hyfryd. A dyna ni mam a Ffred a'r Ffwlbart yna. O flaen tanllwyth mawr o dan cynnas braf. Ond, yn gynnar un bora, sneb yn siŵr pam. Dechreuodd y Ffwlbart a rogli fel, a dyna'n cwbl dwi'n ddarllen i chi rwan, achos dim ond blas bach ydych chi'n gael. Dyma'r llyfr cyntaf fi, ac yn gyntaf mi ddoth y stori yma. Dwi'n cofio'r union ddiwrnod pan nes i feddwl am Ffwlbart Ffred. A be ddigwyddodd oedd, mae gennym ni gi o'r enw Jack, ac mi oedd Jack wedi bod mewn stafell drwy'r dydd, a pan nes i agor y drws, nes i mewn i'r stafell, a mi oedd hi'n drewi na. Felly o'n i'n deud wrth Jack, mae'n drewi, Jack, ti'n drewi fel Ffwlbart. A'r bora wedyn, oedden ni'n gyd y chwerthin hynny. Bora wedyn, nes i ddeffro yn y bora, a o'n i wedi meddwl am Ffwlbart Ffred, a mi ddoth y pennill bach cyntaf allan, felly nes i sgwennu gyd i lawr ar y ffôn, a mi oedd Ffwlbart Ffred wedi cael ei geni, a'r 2 gymeriad wedi cael ei greu. Mae'r llyfr yma mewn odl, felly mae pwdin reis a neis yn odli enghraifft. A mae'n hwyl i feddwl mewn odl, a dwi'n yn siŵr iawn pam nes i ddechrau sgwennu hwn mewn odl. Ond pan nes i feddwl am yr stori reit ar y dechrau un, nath yr llinella cyntaf ddod allan mewn odl, a dyna fo. Felly rhaid iddo gyd odli ar ôl hynny. A mae odl yn ffordd, mae'n ffordd sy'n hwyl o ddeud stori, mae'n ffordd hawdd i chi gofio stori pan ydych chi'n darllen hi. A hefyd mae'n hwyl i weld pa eiriau sy'n odli hefo'i gilydd. Wedyn dyna pam nes i benderfynu a fysa hi yn stori oedd yn odli, a dyna sydd ddoth i allan beth bynnag. Mae'n gobeithio nhw chi fwynhau y stori yma, ac mwynhewch i darllen hi. Ac os da chi yn ei mwynhau hi, gadewch i mi bod. Helo, Bethan Mai ydw i, a fi yw arlunydd y llyfr Ffwlbart Ffred. Mae'r llyfr wedi'n cyrraedd i fan hyn yn y post, a fi wrth y modd sydd wedi troi mas. Mae tîm ffantastig o bobl wedi bod yn gweithio ar hwn. Fi'n joio sydd mae cymeriadau yn neidio mas i gyrddau chi. Dyma Ffred a'i Ffwlbart anwes. A yn y llyfr yma, ni'n mynd ar antur gyda nhw i drio datrys problem ddrewllyd y Ffwlbart drian. O'n nhw'n trio pob math o bethau fel roedd aftershave taid a scent 9 yn siom. Chos roedd y Ffwlbart dal yn stink bomb. Piw! Na i ddim dacelu mwy o'r llyfr i chi neu adlynau i chi, ond i fi mae unrhyw lyfr gyda bach o ddrewdod yn y fan wyna. Fi wastad wedi joio dyn ni llun o gymeriadau ddrewllyd fel enghraifft mae hon dy fi o 1995 nath mam ffindo fi'n tynnu lluniau o cymeriadau bach stinky pryd ni, so pam ges i'n ofyn i adlunio'r llyfr hyn, o'n i wrth y modd. Pam nath Sioned darllen ei stori fi am y tro cyntaf, gwmpas i mewn cariad y fe. Mae'n awdur talentog iawn, a mae'n real braint ac yn rydedd i fod yn rhan o'r gyfres yma. Fel mam sy'n darllen lot o lyfrau,
Mae'n meddwl lot i fi pan chi'n dod o hyd i lyfr sy'n neis i ddarllen mas yn uchel. Mae'r llyfr yma dy awdl, mae'n hwyliog, mae'n fachog, a mae jyst yn llifo'n rili neis, so mae hwnna'n beth da. Mae pob un o'r gyfres wedi selio ar ddiwydiadau neu idiomau Cymraeg fel Drewi fel Ffwlbart, so mae naws Cymreig iawn am y llyfr sy'n beth da. Mae'r llyfr ar gael nawr. Ar-lein yn siop Atebol, so allwch chi brynu fe'n syth. A wedyn pan bydd sefyllfa'r byd wedi newid, bydd ar gael o pob siop lyfrau da. Fi'n gobeithio bydd Ffwlbart Ffred yn dod â lot o hapusrwydd a chwerthin a sbri i'ch teulu chi. A fi'n gobeithio newch chi fwynhau e. Gobeithio newch chi fwynhau e gymaint a fi wedi mwynhau glinio fe. Wrtho fi, Ffwlbart a Ffred. Ta-ta.